jouzelf, wat heb je te verliezen en je hebt toch alle tijd. Kom maar aan boord, want je bent al overstag. En er is niets vandaag dat je niet kan of mag. Het is een mooie dag. Het is een mooie dag. En alles kan en mag vandaag. Het is een mooie dag vandaag. Is het nou nog op het touw of op het groen? Is die ook op het touw, ja? Voor het beeld zou het wel heel mooi zijn als jou er nou een beetje innukken. Hoe vier? Vind je het gewoon lekker om erin te vallen, of net? Een beetje. Het is een mooie dag vandaag. Alles kan en alles mag, want je bent al lang weer overstag. Alles kan en alles mag vandaag. Yeah. Simmer in Friesland. Wurdt mei mooglik makke troch Rabobank en de Peugeot-dealers Hylkema en Haima.